asa ia misy daditsitsika zay misy programme ataonay zay io niany. Ino matoromaso be karaha ty midagnaka amin'ny vodiny kakazo karaha olo tsisy velon-tegna zala ha karaha io tan'olo melon-tegna midagnaka be karaha zala dendery ambesa topiko za amizay niany fofony karaha olo tsisy tragno mandry be vodiny kakazo ambesa topiko ino matoromaso be karaha ty anao mandry be vodiny kakazo atsika misy pochon ala tsy maintsy amaly fody amin'ny felinarany za tsy ary tomponao karaha ia atsika nde angalatra tsaiky misy olo angala fanity ndraiky lela agny zoty za tsy concentre ndraiky fa malakendrika hamaly zako debanao karaha kory manao amin-draha zay agnano sa tsy agnano alotsiko fa zatao matetiky fa tsiko famono ry misy areky ry akory manao mihetsiky edy anao aleko izy fa tsy misy olo olo zay tsy dikany amitsika mihetsika anao baka zala aleko izy avinigny motonao fa tsy misy mahita ty tsy raha madarogo ka velogna roso aloka anao malakilaky anao tsika ndray zalay ary anao position fa viteko mission de tranquille ty vlo miky deba tsika ndeha fa ty koa tampidigna ne miafatrafatra eto tsika tratra mesy tsika miambigny deba mikaiky ia mbola angala sy ty deba koa masy mampavozony agnano mission tsy mila tetetry baka anao mbesa tsika ikaiky izy mbesa zay ikaiky izy ama problème tetitsika zanaka commissaire maty atsika ampoditsika atsika diranandro avoafitika marigna atsika ty detitsika maty atsika mampodiana malaky ary aloha da ampody fa tapitreto fiara-miasa antsika fonanao fa tsy velon-tegna fa favonontegna aloha ampodiana malaky